Hello, hello. Hello, hello, Kuki chate ho. Na umna uva konin hin ngai cheh uvin. Hetlou a kho khat aum in ahi. Ajeh chu, KNA government toh hi ikiloikhom lou uva ahile, chamna um thei lou ding ahi. Ajeh chu, government dihlou, India, Manipur kiti ho hi, semthu ahi jeh chun, hiche a hi kitomona hahna ahi. Hijeh chun Manipur um thei lou ding, India um thei lou ding, KNA government, Kuki government, hitia hi pun lama ikipunkhom diu ahi. Chuti louva chu chamna um thei lou ding ahi. Chuti jeh chun Kuki kiti hi, British ten imin vo nau, ijo jeh uva, gam leiset chuna a, isatna uva hi, British te ijo jeh uva chu, English ten jong Kuki, Kuki hon ijou tauve tia hi, Kuki a imin vo u hi, isuhmil lou diu ahi. Ijeh inem itile, British gal hi, Kuki min tilouva hi, gal jou koimacha umlou ahi jeh chun, adang jouse chun, leiset gam amuna ding alom poi. Hijeh chun Kuki min a gam min kimu ahin, hiche gam min chu Solam, Solam gamkai, Chindwin a pansa, Lhumlam gamkai mel 20,000, availang jong mel 20,000. Hiche kol sungse chu Kuki land ahi jeh a chu, hiche hi isuhmil lou diuva kahin seinom, kahin phondoh nom ahije. Chuti chun, Kuki min a hi mi jouse kipunkhom thei ahi. Hindi Kuki, Manipuri Kuki, Burma Kuki, Naga Kuki, Tangkhul Kuki, Thadou Kuki, tia hi kipunkhomna hi chamna pentah ahi. Chuti chun Kuki min tilouva hi chamna umlou ding ahi. Hijeh chun Kuki a hi mi jouse jaokhom ahi jeh chun, India North kiti jong hi Mizo North ahi bouve. Hichun Kuki North joh hi isem uva, adih chan a hi Pathen in eipeh u, hiche Kuki land hi, inei u sa ahi jeh chun tuchan geiya phondoh louva um jeh a chu kahin phon ahije. Hichun kipunkhomna dinga chu North jong hi isuhdih diu angaiye. India North kiti hi jahtah lou ding, Kuki North joh a khel ding ahi. Kuki North na hi ache lou ahile chamna um thei lou ding ahitai. Ti hi, hou lampi a jong Christa houbung a kigop soh kei diu ahi. Hindi ho jong, Meitei ho jong, Kol ho jong, Naga, Tangkhul ho jong, eiho jong, ibonchauva hi Christa houbung a ikigop soh kei diu ahi. Christa houbung tilouva hi vangam a sochatna le lutna um thei lou ahi. Chuti chun semthu jouse, mission hijongle semthu jouse, Catholic ahin, UPC ahin, KCC, KBC, ECI, ECA kiti, local church kiti, semthu houbung ho jouse hi agana ganga isuhmang soh kei uva, Pathen lunglhaina dinga hi Christa houbung a chu, ikisuhdih soh kei diu ahi ti hi, jat le nam ngailutna agoma kahin phondoh nom hichan chu hitante, kakipah e.